Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid aɣ-d-itabaɛen. Tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ i yeḍran déjà di tmurt taqbaylit. Acuɣer nekni jamais nethenna? Jamais nethenna, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ, teẓram akk taddart, enfin, llan iḥeqqaren di tmurt taqbaylit. Qqaren-ak, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Llant teswiɛin, ad truḥeḍ ad tekkateḍ ɣef yiwen, ad tekkateḍ, par exemple, ɣef Ḥmed Aberkan iṭeyyeḥ, walaɣ les livistes-agi dɣa, ad d-nesmekti kan les livistes-agi, la majorité deg-sen, ugaden yekkaten zik ɣef Ḥmed Aberkan iṭeyyeḥ, uɣalen ṭeyyaḥen ula d nutni. Qqaren-ak, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Ba, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Diɣen takit, llant teswiɛin, aṭas iḥeqqaren di tmurt taqbaylit i yellan. Ad d-fkeɣ kan yiwet n lḥaǧa. Yella yiwen, yesɛa arraw-is, yesɛa sebɛa warraw-is, setta gerrzen, zewǧen, wi yiwen issufeɣ-it-id yillew, issufeɣ-it-id wagi ɣ-d-ixelqen akkagi, qqaren, issufeɣ-as-t-id d lɛaṣi. Bon, maɛlic, issufeɣ-as-t-id d lɛaṣi, yettnadi-as-d, yeɛni, une solution, amek zewǧen akk, netta yugi. Mi s-yenna ad k-nezweǧ, yugi, mi s-yenna ad ttḥellilent, ad igerrez am netta, xaṭi. Mi d-yewweḍ, ad sen-isker akk baḍar, ad sen-isker akk ccwal deg uxxam, taddart kamel ad tferreǧ, kul ass, kul ass akkenni, c'est pas ça. C'est pas ça, ilaq une solution. Yuɣal wergaz, baba-tsen, imeyyez, yenna-yas, tiens, yenna-yas, ihi, ad sen-bnuɣ axxam, ahat, ad sen-bnuɣ axxam, ad sen-bnuɣ kul yiwen s uxxam-is, ad ngerrez. Yebna-yasen axxam. Iruḥ yebna-yasen axxam, bien, yeɛni igerrez-it, kul yiwen s l'appartement-ines. Asmi ruḥen deg yiḍ-nni, kecmen, ixdem imensi zeɛma, a sidi, iɛreḍ-d akk kra n lwacul, lkulli, tkumaṣi lgirra deg uxxam. Imennuɣen, ssiɛqa, rregmat, aṭeyyaḥ, ayennat, ad s-tiniḍ mačči d axxam, ad s-tiniḍ d lburdel i yuɣal uxxam-nni. Iwqeɛ-itt akk herwel, iwqeɛ-itt uyennat. Amek ara xedmen, amek ara xedmen, yuɣal baba-tsen-nni i sen-yebnan akkenni, ay Allah. Ay, dégage, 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 ixuqer-iten-id akk. Uɣalen-d akk ɣer uxxam-nni aqdim anda zedɣen akk. Yuɣal-d ula d baba-s-nni akked yemma-s. Wwḍen, ters-d lehna, d ayen ur tettwaliḍ ara. D ayen ur tettamneḍ ara. Yuɣal urgaz-nni, baba-tsen, ixemmem, yeɛni, imeyyez, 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 yenna-yas, acu ssiɛqa-agi, acu ddeɛwessu-agi wwiɣ akka. Axxam annect n leɛǧeb, iruḥ, yekker akk baḍar wannect-agi, ulya ad gerrzen, ad qqimen. Iruḥ, yewweḍ ar umɣar azemni, lweqt-nni nekkni neqqar le sage. Seqsayen amɣar azemni, le sage du village. Iruḥ ar umɣar azemni, iḥka-yas, yenna-yas, a weddi, a weddi, yellan i yellan. Yenna-yas, aql-i sɛiɣ sebɛa warraw-iw, yenna-yas, setta atna ad gerrzen tranquille, mais wis sebɛa-agi icewwel-aɣ. Icewwel-aɣ u yerna mliḥ. Dɣa yenna-yas-d umɣar azemni, yenna-yas, sliɣ yis-k. Yenna-yas, nessen-ik. Xaṭer argaz-agi d akummerṣu. Am les commerçants-agi n taddart iḥeqqren akka, iferqen gar win yesɛan win ur nesɛi ara. Yiwet tikkelt dɣa d nekk teḍra yid-i. Tceggeɛ-iyi yemma, tenna-k ruḥ awi-yi-d sskeṛ n teḥjurt. Bac ad nhenni i Muḥend n At Crif. Tesɛa-d yemma-s aqcic. Wwḍeɣ ɣer ɣur-s, Dda Waɛli i s-qqaren, yesɛa taḥanut. D acu tebɣiḍ a mmi? Nniɣ-as, sskeṛ n teḥjurt. Nekkni s tkarnit i d-nettaɣ. Ixezzer takarnit-nni yufa tuli. Lexlaṣ ad d-yawi Rebbi après. Yenna-k ulac, ifuk. Yenna-k ad tawiḍ sskeṛ ineɣden. Nekkin ur ssineɣ ara. Yefka-yi-d sskeṛ ineɣden. S wacu i t-id-iwzen? Netta ur yesɛi ara kilu-nni n wuzzal. Iwzen-it s sskeṛ n teḥjurt. S kilu n sskeṛ n teḥjurt. Walaɣ-t. Bac ad s-iniɣ atan yella a Dda Waɛli, nekk d aɣyul. Ur ssineɣ ara, ugadeɣ-t. Parce que s ukridi i d-nettawi. Ad d-iɛeggeḍ fell-ak. D iḥeqqaren zik-nni. Ḥeqren-aɣ les commerçants-agi. Ar tura. Ar tura, même, ḥacakum, xeddmen axeṣṣar i tlawin-nneɣ. Les commerçants tudrin-agi. Xeddmen axeṣṣar i tlawin-nneɣ, i teḥdayin-nneɣ. Umbeɛd, fka-yi-t-id, wwḍeɣ-d s axxam, fkiɣ-as sskeṛ n teḥjurt, fkiɣ-as sskeṛ ineɣden. Ad k-teqqar yemma, acu ad s-xedmeɣ akka sskeṛ? Yeɛni ur ẓriɣ ara ula nekkini, ur fhimeɣ ara la différence entre ad thenniḍ sskeṛ n teḥjurt neɣ sskeṛ ineɣden. Sskeṛ d sskeṛ normalement. Mi xaṭi, yecbeḥ sskeṛ n teḥjurt i yecbeḥ. Akkagi di lɛadda-nneɣ nekkni, ur ẓriɣ ara. Nnak ad s-terreḍ. Ha s-t-id-rra. La, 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 takarnit teččur, ad s-t-id-rra. Zmireɣ ara. Neqqim ur nhenna ara. Tamuḥeqranit les commerçants-agi, tudrin diɣen. Ḥader ad s-tettum, ah. Ḥeqren-aɣ ar tura, ar tura ḥeqren-aɣ. Lpisṭun, ssiɛqa, ad txellṣem, ad wen-d-iniɣ amek ad txellṣem. Taqsiṭ-agi, justement, i kunwi les commerçants n tudrin, ad txellṣem aṭas. Wagi d aḥeqqar, d akummerṣu, d aḥeqqar. Yesɛa, qqareɣ, sebɛa warraw-is. Setta gerrzen, yiwen yeffeɣ-asen ṭayṭay. Ihi, yenna-yas, wagi yenna-yas ad teẓreḍ d acu txedmeḍ. Imiz, imiz, yenna-yas xedmeɣ yiwet teqsiṭ, ur ẓriɣ ara ahat. Yenna-yas ufiɣ ruḥ ɣer ssuq bac ad d-awiɣ tiẓurin ar tḥanut, ar taddart ad t-izzenz. Yenna-yas ufiɣ yiwen umeɣbun akken yewwi-d tiẓurin, lhant. Yenna-yas ur ttemcabint ar ḥimar lɛin-nni, lḥimar lɛin, neɣ ḥemrat lɛin, neɣ asmi ur nessen winna s taɛrabt. Yenna-yas kkseɣ-as-tent-id. Kkseɣ-as-d sin ikuja, neɣ tlata, neɣ rebɛa. Yenna-yas kkseɣ-as-ten, wwiɣ-ten-id. Iḥqer-it meskin. Netta wagi yewwi-d tiẓurin-nni bac akkenni meskin ad idder iman-is, yesɛa ẓẓerf uɣanim, yenna-yas tiens, ad zenzeɣ aɛric-agi n tẓurin-agi useggas-agi, ad zenzeɣ tiẓurin, ad xedmeɣ lḥiḍ le parpaing, ad gerrzeɣ lḥara-inu, ad qqimeɣ yeɛni ṣṣreɣ. Ad d-iffeɣ netta d tmeṭṭut-is ar uqwir, ur yettjini lǧiran, ur ttjinin lǧiran. Yenna-yas ihi ad truḥeḍ ar ɣur-s, ad s-tiniḍ smeḥ-iyi. Iruḥ ar ɣur-s, yenna-yas a weddi ma tecfiḍ fell-i? Yenna-yas ma cfiɣ fell-ak. Yenna-yas twalaḍ ẓẓerb-agi mazal akka tura. Yenna-yas lukan ur tekkiseḍ ara tiẓurin, ad t-id-tafeḍ d lḥiḍ. D lḥiḍ, ipanturi s uportay s kullec. Yenna-yas tekkseḍ-iyi tiẓurin, s wacu ara bnuɣ lḥiḍ? Yenna-yas ad k-bnuɣ lḥiḍ-agi, ad yi-tsemḥeḍ? Yenna-yas ur k-ttsemmiḥeɣ ara. Yenna-yas amek ara yi-tsemḥeḍ? Yenna-yas ad yi-d-tawiḍ tiẓurin am tidak akken i yi-tekkseḍ. Tiẓurin akka ṭerḍiqent, ad wen-qqareɣ d ḥimar lɛin, ah. Neɣ amek i s-qqaren akken i tura? Tidak n lǧennet, ah. Tidak ttafen lmuslimin di lǧennet. Iruḥ iwwi-as-d akamyun n tẓurin, iɛreḍ-itent, yenna-yas, ah. Winna iruḥ izenz tiẓurin-nni, yuɣal-d ssmana nniḍen, iwwi-as-d tiẓurin nniḍen. Ça va, lhant yeɛni. Yenna-yas am tigi? Ya, yenna-yas am tigi. Yenna-yas amek ihi? Yenna-yas ruḥ zenz-itent, tawiḍ-iyi-d iṣurdiyen-nsent. Iruḥ izenz-itent winna, yewwi-as-d iṣurdiyen. Yenna-yas d acu i ilaqen ihi? Yenna-yas bac ad yi-tsemḥeḍ ad gerrzeɣ deg uxxam-iw, yenna-yas ad yi-tebnuḍ lḥiḍ-agi. S iṣurdiyen-agi d-tewwiḍ akka tẓurin-agi. Ibna-yas lḥiḍ, ibna-yas akk, iqeɛɛed-as akk axxam-is, a sidi, bien. Ini-as dayen ay tsemḥeḍ? Ini-as semḥeɣ-ak. Azekka-nni, imi s-yenna akken semḥeɣ-ak, tameddit-nni, ikcem wagi, urgaz-agi s axxam-is. Asmi yewweḍ s axxam-is, mmi-s-nni akkenni iɛewjen, yufa-t yeqqim i texxamt-is yettru. Ad s-d-teqqar yemma-s, atan Ḥmed Aberkan-a yettru. Acu t-yuɣen akka, acu? Ayɣer yettru? Ad s-tebḍeb-as yemma-s, tenna-yas, a mmi, a Ḥmed Aberkan, acu k-yuɣen? Tenna-yas, amek tzewǧem-asen akk i wayetma, nekk ur yi-tezwiǧem ara. Ah, ba, yuɣal-d Ḥmed Aberkan ar leɛqel-is. Tettwalim yeɛni ddeɛwessu amek i teddawar, amek i tleḥḥu. Ḥadret iman-nwen, a les commerçants! Tixret i ukellex n tlawin, tixret i ukellex n yessetma-tneɣ, teḥdayin-nneɣ. A les commerçants! Ḥadret iman-nwen, ddeɛwessu tewɛer. Yella wayeḍ. Yella wayeḍ, wagi yesɛa akka diɣen takit tawacult, telha, izdeɣ mi ḍeyqen. Ad d-iniɣ, yesɛa rebɛa, xemsa warraw-is, ḍeyqen anda zedɣen, zewǧ-asen akk, ṣafi ḍeyqen. Iruḥ yebna axxam. Tagi d tiyita la nature. Leǧwameɛ-agi tebnum akka, la Kabylie, acuɣer i ken-id-tettqas? Acuɣer i ken-id-tettqas la Kabylie? Acuɣer i ken-id-tekkat ddeɛwessu la Kabylie ass-agi? Alors, la nature, d acu-tt? D ttjur, d tizemrin, d tineqlin, la verdure, igenni d azegzaw, iṭij, aman ttfeggiḍen, asifen, asif yettkerker, akken qqaren, ṛṛmel, idɣaɣen, kulci yella di tmurt-nneɣ. Lameɛna, d acu t-ijjin? Ad wen-d-ḥkuɣ d acu t-ijjin. Yella yiwen yuɣ amerṣu n wakal, ad wen-qqareɣ yesɛa rebɛa warraw-is, izweǧ-asen, ḍeyqen, nni-as, ba, nesɛa akal, yuɣ akal, yenna-yas, ad wen-bnuɣ, ad wen-bnuɣ deg umkan flan, truḥem akkinna, i teǧǧem nekkini d tmeṭṭut-iw dagi. Nnan-as, a baba, puisque tesɛiḍ idrimen, y a pas de souci. Ad nruḥ, ad nezdeɣ dihin. Ibna-yasen rebɛa les appartements akka. Gerrzen. Asmi ay kfan les appartements-nni, daxel, ẓriɣ ixdem-iten daxel. Je vous dis bien daxel. Ixdem-asen daxel d lwiz. Kulci igerrez. Ad kecmen, iɛreḍ-d lǧiran, iɛreḍ-d akk taddart, ččan, sidi. Akken ffɣen lǧiran-nni, yuqeɛ-itt ubagar gar-asen. Ax-tt-in, err-itt-id. Tilawin ttnaɣent, ssiɛqa, kem-id-as teqriḥ, ay axeṣṣar-iw, winna ɛeddin n baba-k, winna s-d-irna ɛeddin yemma-k. Ẓriɣ yiwet n lgirra i yeḍran deg uxxam-nni, d ayen ur tettamneḍ ara. Ur ṭṭisen ara la nuit-nni, à 3 heures du matin, uɣalen-d akk ɣer uxxam-nni aqdim. Axxam-nni ǧǧan-t vide. Baba-tsen asen-iqqar, acu ken-yuɣen akka? Acu d ssiɛqa-agi, acu d ccwal-agi? Ur neẓri ara. Amek akka tennuɣem? Truḥem axxam-is, kul yiwen s uxxam-is, yerna tennuɣem. C'est pas possible. Yekker-d umɣar-agi sen-yebnan akka, iruḥ ɣer umɣar azemni. Nekni zik-nni nesɛa le sage. Amɣar azemni yewweḍ ɣer umɣar azemni, yenna-yas, a weddi, ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer. S taɛrabt, akken ad s-traduin imawlan-nneɣ. Tellement tekcem-aɣ taɛrabt. Ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer. Ayen, c'est-à-dire ayen yeḍran, ayen yeḍran. Ula tid-nni s teqbaylit, uɣalen ɛerben-aɣ, qqaren-t-id s taɛrabt. Bon, maɛlic. Yenna-yas umɣar azemni, yenna-yas, acu yeḍran akka-yi? Yenna-yas, a weddi, yenna-yas, a wen-d-ḥkuɣ. Yenna-yas, aql-i bniɣ-asen i warraw-iw, ruḥen ad zedɣen, yeḍra uxeṣṣar. Pourtant, axxam atan xedmeɣ-as aya, xedmeɣ-as tameɣra, xedmeɣ-as imensi. Yenna-yas-d umɣar azemni, azekka nruḥ ad waliɣ axxam-agi. Yenna-yas, ih. Ata yewweḍ-d umɣar azemni-nni, ixezzer, ikcem ar daxel n uxxam, d afelleq. Lameɛna, berrani, imi ixezzer umɣar-nni berra, déjà amɣar azemni, ixezzer ar berra, iwala tineqlin tizegzawin, tizemrin, iwala aynat, iwala akk lparpin, iban-d akk lparpin, iban-d lajur, neɣ iban-d aynat uxxam-nni, ur t-ilebbes, ur t-ipanturi, c'est-à-dire, ur yettemcabi ara akk à la nature-nni uxxam-nni. Am leǧwameɛ-agi tebnum, ah, kul lǧameɛ ad wen-d-ixdem akka. Mi txezzreḍ akka, tettwaliḍ akka. Mi txezzreḍ akka, ad twaliḍ akka. Mi txezzreḍ akka, ad twaliḍ akka. Mi txezzreḍ akka, ad twaliḍ akka. Amek ara ken-id-yas rrbeḥ? Yenna-yas umɣar azemni, yenna-yas, yeshel, yeshel ccɣel-agi ziɣ. Yenna-yas, amek? Yenna-yas, twalaḍ axxam-agi tebniḍ? Yenna-yas, twalaḍ tineqlin-agi i s-d-izzin? Yenna-yas, ih. Melḥent. Yenna-yas, melḥent. Twalaḍ tizemrin-agi? Melḥent. Yenna-yas, melḥent. Twalaḍ leḥcic-agi azegzaw? Imleḥ. Yenna-yas, imleḥ. Yenna-yas, twalaḍ akk tasulla-agi, twalaḍ akk tixlulin-agi, tixlulin n Nnbi, ah. Mačči n Nnbi. Yenna-yas, twalaḍ akk ayagi akk i d-izzin akka, yecbeḥ, imleḥ. Yenna-yas, imleḥ. Yenna-yas, muqel kan axxam-agi-inek. Ur yemliḥ ara. Yenna-yas, daxel imleḥ, mi berra ur yemliḥ ara. Yenna-yas, d ṣṣeḥ, ur yemliḥ ara. Yenna-yas, teẓriḍ, lebs-it, panturi-t, qeɛɛed-it, gerrez-it, ad tawiḍ lehna. Azekka-nni yewwi-d imaṣṣuten, ssiɛqa, lebsent, qeɛdent, panturint akk sufella, a sidi. Isawel-as umɣar azemni, iruḥ-d. Ixeẓẓer, ur yeɛqil acu n ttejra, ur yeɛqil anwa i d axxam. Iqeɛɛed akk ddunit. Dɣa yenna-yas, amek ay amɣar azemni? Yenna-yas, ruḥ-d ad tzedɣeḍ. Ruḥen ad kecmen ar uxxam, zedɣen. Lḥess ikfa, imenɣi ikfa, lehna ters-d. Ah, c'est un plaisir. Ziɣ la nature. Ah, la nature ziɣ, ah. Ah, la nature tekkat. Ah, la nature ziɣ, taki tmeskint teččeḥ. La nature, ma tettuciḍ-tt, ma ur tt-tgerrzeḍ ara, ma ur s-teqɛideḍ ara. A ziɣ takit. Wehmeɣ nekk asmi i d-yenna yiwen, yenna-yak xedmeɣ ijeǧǧigen i texxamt, ceɛleɣ-asen la musique, xedmeɣ ijeǧǧigen i texxamt, sexseɣ-asen ula d tafat. Yenna-yak azekka-nni kkreɣ-d, ijeǧǧigen umi ceɛleɣ la musique, tecɛel tafat. Wwḍen annect-ilaten, widak umi sexsiɣ tafat, yenna-yas ufiɣ-ten mmuten. Daɣ netta, kenwi, ad tessexsim tafat i yijeǧǧigen i tmurt taqbaylit s leǧwameɛ-agi i sen-tebnam akka. Tesxeṣrem-aɣ la nature, ay Iqbayliyen. Ur tettgerrizem ara alamma d asmi ad ten-tesseɣlim. Alamma d asmi ur ttbanen ara, ass-nni ad tgerrzem. Wagi d Ḥmed Aberkan ara wen-t-id-yinin. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas.